Le carnaval des animaux, texte de Francis Blanche, musique de Camille Saint-Saëns. Au jardin des plantes, ainsi nommé d'ailleurs à cause des animaux qu'on y a rassemblés, au jardin des plantes, une étrange ardeur semble régner. On décore, on festonne, on visse, on cloue, on plante. Le castor construit des tréteaux, la grue porte des fardeaux, le python accroche des tableaux, car ce soir, au jardin des plantes, c'est la grande fête éblouissante, le carnaval des animaux. Tout est prêt, la foule se masse, l'orchestre à pas de loup discrètement se place, l'éléphant prend sa trompe, le cerf son corps de chasse, et voici que soudain monte dans le silence, pour le plaisir de nos cinq sens, la musique du maître Saint-Saëns. Soudain, vive le roi ! Et l'on voit la crinière en arrière entrer le lion. Très britannique, la mine altière, vêtu de soieries au ton chatoyant, soieries de lion, évidemment. Il est fort élégant, mais très timide aussi. À la moindre vétille, il rugit comme une jeune fille. Peuple des animaux, écoute-le, tais-toi, laisse faire Saint-Saëns, la musique est ton roi. Voici les poules et les coqs, basse cour et courte plume, ils sont bien de notre époque. Les uns crient « cocorico » très haut, les autres gloussent et caquettent très bêtes. Un hémione
c'est un cheval. Des hémiones, ce sont des chevaux. L'hémione est un bel animal, les hémiones de fiers animaux. Ils trottent comme un vrai cheval, ils galopent comme de vrais chevaux, ils tombent sans se faire grand mal, se relèvent sans dire de gros mots. Et si l'hémione est un cheval, si les hémiones sont des chevaux, il a comme tout animal, ils ont comme tous les animaux, leur place dans notre carnaval, comme dans tous les carnavaux. Au carnaval, une fois l'an, les tortues dansent le cancan. Et sous leur monture d'écailles, elles transpirent, elles travaillent, elles se hâtent avec lenteur. Mais quand vous verrez, spectateurs, danser ce galop d'Offenbach au rythme de Sébastien Bach, vous comprendrez qu'il ne faut point jouer avec son embonpoint et qu'il vaut mieux courir que de partir à point. Les éléphants sont des enfants qui font tout ce qu'on leur défend, car pour l'éléphant, les défenses, depuis le fin fond de l'enfance, ça se confond avec les dents. Tout léger malgré leur ditonne, comme des collégiens de Cambridge et d'Eton, les éléphants sont des enfants et qui se trompent énormément.